Sefofane se se neng se rwele Ma-Afrika Borwa se amogetswe mo sekontiring sa boemelafofane jono dikgwedi di le mmalwa morago ga go phunyega ga leroborobo la COVID-19. Ma-Afrika Borwa a neng a busediwa mono nageng ba gorogile go tswa kwa Wuhan kwa dikgetse tsa ntlha di runtseng ba ne ba lebile kwa hotel ya The Ranch. Making the decision wasn't easy, but like I said, it was a decision we made to work with government. The negative publicity, I believe that it was a time it would pass. Also not realizing that COVID would be dictating our lives, or would dictate our lives, and even today where we stand, still playing a role in our lives. Bangwe ba batho toropong ya Polokwane ba ne ba tshositswe ke tiragalo le fa go ntse jalo puso selegae ya re eno e nnile tshwetso e botlhokwa. Re bona o ka re e re thušitše taba ele gore re tle re tlhokomele batho ba le ka gore e dirile gore le rena re kgone go bala le o ithuta se sengwe ka leuba le go phala dithaka tša rena gore re tle re le kwešiše gore ga ba re motho wa quarantiwa, ga ba re motho wa isolatiwa, ga ba re le ya screen, ga ba re le ya testa e ra goreng. Ramathuba a re ba amogela go atolosa ga maemo a bosetšhaba a matlhotlhapelo. Gona banong ha president a ka no re awa ke fediša disaster le ka khwetša gore after 2 weeks re boela mone re le gona mara gona banong gradually until re bona gore positivity rate ya rena e kwa fase, until re bona gore batho ba borena bontši ba bona ba kgoditše moento ke ka mokgwa re tlo kgonang go make sure gore re boela re ntšha melao e ya disaster. Puso ya re go santse go na le magato ao e tlhokang go a tsenya tirisong pele e ka fedisa maemo a bosetšhaba a matlhotlhapelo. Katlegonyoni, SABC News, Polokwane.